Bible na tambiba Isorgi imungda oigadaba niti sing adu khangminasi. Taibang panbagi chanabi sing asina yumbanbagi punsida singnariba makai aikoina Bible gi tambibada haibadi Jisu amasung magi sebok singna tambiramba aduda miyeng changadabani. Efesiada yauriba imungi maramda tambiba parasi yamna suba adudi nate adum oinamak yamna maru oiba imung amagi makok mathang manaw adugi maramda neinai. Masida nupi singda hana hai nupi sing nakoigi nupa singbu ikai khumno. Efesia mangagi kungani thoida hai nupi sing nakoigi nupagi makha polu. Makha polu haiba wahi ase Efesia mangagi kungama thoi amasung kungani thoida uwa phangi. Wahi pareng kungama thoida hai amana amagi makha polu haina. Mi kharana haibada nupina magi nupada amasung nupana magi nupidani haina hai. Masina takpadi imungi makok oibagi matangsi mayek sengbo watli haibani. Maram aduna aikoina masigi Bible mafam ase hena khangnaba Efesia mangagi kungani thoidagi tarukki mapan amadi chap manana Kolosia ahungi taraga nipandagi marigi amada yengadabani. Polna mafam asida makha pongadaba mi adu hana hai adugi mathangda mathakta leigadaba aduda hai. Nupasingna magi nupi singi mathakta leiba ase Kristana nupasingda pibani. Maramaduna nupi singna makha ponjaba matamda madu Kristagi matung injabani. Ahanba Korinthia 13 fajana fongdokli. Kristana nupagi makokni, nupana nupigi makokni, amasung Isorna Kristagi makokni. Asumna makha ponaba asina amatta oiba amasung nupa nupi anigi marida imung ama oina leibada mapung fahali. Ikai khumnaba haibasi yaudana makha ponba yade. Aduga amuk Efesia mangagi kunga mangada makha tana hairi. Nupasing nakoigi nupibu nungsiu nupagi oiba thaudang haiba matamda maru oiba wadi nungsiu haibani. Maramdi nungsiba yaudrabadi nupada piriba sakti adu lana sinaba yai. Isorna nupada piriba makoigi nupibu nungsiu haibasi magi nupida pikiba makha polu haiba wa adugi mahut simba wani. Nupasingna makoigi nupi singbu matau karamna nungsigadabano. Apostolna haibadadi Kristana churchpu nungsiba adugumna nungsigadabani hai. Madugi nungsiba adudi Kristana magi thawai pikiba adugumnani. Aduna nupana mahaki nupigidamak sinaba fawba thorang toba tare. Masi kathokpa nungsibani. Nupana magi nupi nungsiba matamda thamoi sengna chumna aran ahui kokpiba ganbiba amadi pangbiba oiba tai. Amen.